Kiro tibo di rumah urang tu, Bapak Ibu, talakuang ndak lo babao doh. Ka dipinjam talakuang awak malu. Kiro lai namuah minjam talakuang, kiro badak lupo lo. Iya. Lupo lo badak ko. Ka dimintak badak kawan sagan, masak yo badak dimintak lo. Akhirnyo baa lai, ah, bialah di rumah beko solat lai. Dek manunggu ka manunggu, kiro acara ko jam 6 sudah. Wakatu capek lo masuak, eh. Urang azan magrib, awak sadang naiak oto lo baru. Urang sadang solat magrib, awak sadang di ateh oto. Tibo di rumah jam bara, 7.30, lah latiah, lah lewat wakatu magrib. Ah, bialah tingga duo tu, isya sa dimulai beko lai. Satiok Satu jo Minggu mode tu barakali tingga itu, Bapak Ibu. Nabi ndak ado pernah mode itu doh. Ha. Solok sawah di Silayo. Kironyo pitu lo nan basuo. Arok Pak Wali Kota nan ka tibo. Kironyo Buya Dafril juo nan basuo. Lah singajo tadi pakai salamiri nan sawarna jo Pak Wali. Kiro Pak Wali baliau drop. Alah disingajo lo, Bapak Ibu, perai pai ceramah Maulid Nabi malam kini. Kecek Pak Januar dulu, Pak Wali tanggal 15, Buya. Kalau tanggal 15, Pak, izin sacaro pribadi karano ceramah ka Sawahlunto. Ah, kecek Pak Januar, ndak jadi tanggal 15, Buya, tanggal 17. Yo, kalau tanggal 17, Pak, bia diperaikan ceramah Maulid Nabi kalua malam tu. Jadi, Bapak Ibu, ditakdirkan malam kini Pak Wali ndak tibo, bukan kebetulan. Bapak Ibu lai sayang jo Pak Wali? Lai? Lai sayang Bapak Ibu jo Pak Wali? Ha. Jadi, lai Pak Camat? Lai. Santri, santriwati, duduak elok-elok, yo. Dari tadi lah dipalapeh. Duduak elok-elok, beko ado kuis. Buya lah siapkan kuis. Ha. Yo. Pak Camat, iyo lo. Alhamdulillahirabbil alamin. Siap, ya? Kalau ado mangecek ciek, batal kuis. Yo, batal. Tapi, Bapak Ibu, Pak Camat memang hebat. Walaupun Pak Wali ndak tibo, tapi Pak Camat lah raso Pak Wali. Ha. Ha. Apolagi tibo lo Pak Fahri. Ha. Iyo. Pasisia, ya. Ha. Jadi, Bapak Ibu, kito manfaatkan waktu paliang lamo 30 minik, paliang lamo. Kalau balabiah, beko ansua pulang sorang-sorang. Jadi, Pak Camat, kalau Buya Dafril ka didanga ceramah dek urang Dadok, lah dari 98 ceramah siko taruih. Ha, jadi, kini maota-ota sajo salamo 30 minik. Ya. Suai ya, Pak Ibu? Ramo-ramo si kumbang jati, katik endah pulang bakudo. Tibo masonyo kito ceramah Maulid Nabi bersama Ustaz Dafril Tuanku Bandaro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ungkapan alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat buat junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Camat Kecamatan Koto Tangah, guru SD yang menjadi camat, ini luar biasa dan jarang terjadi. Kita doakan setelah ini beliau menjadi kepala dinas. Amin. Yang kita hormati Bapak Sekcam, beliau urang Dadok Tunggua Itam, tingga di Jalan Anjeler, ya? Heler. Anjelir. Yang kita hormati Bapak Fakhri Bahar, kakak dari Bapak Fauzi Bahar. Beliau duduak patang jadi anggota DPRD saperiode. Kalau mancalon patang, kito yakin beliau duduak lo mah. Tapi beliau ndak mancalon. Yang kito hormati Bapak Lurah Aia Pacah. Kami samo acara dulu di bawah pimpinan Pak Sekcam jo Pak Camat, sosialisasi dari puskesmas. Ambo mewakili Kepala MTsN 1 Kota Padang. Di situlah ambo mancaliak Pak Camat ko iyo hebat. Yang kito hormati Bapak Ketua RW, Ketua LPM Kelurahan Dadok Tunggul Hitam, yang juo niniak mamak. Asa namo pidato adat jo Tambo Alam tu cando aia ka ilia dek beliau tu. Yo, Pak LPM, ya. Guru gadangnyo beliau, Pak Ibu. Jadi, kok ka baraja pidato adat, datanglah ka rumah beliau. Yang kito hormati seluruh Bapak RT, Ketua Umum Pengurus Masjid Al-Hidayah, Bapak Januar S.Pd. dengan Sekretaris Umum, Bapak Doktor. Jadi, Pak Camat, kami punyo sekretaris masjid yang doktor. Ako jarang ado, Pak Camat. Iya. Bapak Doktor Elvizon, mudah-mudahan kaduo beliau ko sehat walafiat. Beserta jajaran pengurus, penasehat, wakil ketua, niniak mamak, mohon maaf nanti kalau ndak tasabuik satu persatu, urang tuo kito, tokoh kito, Bapak Samsir, mantan ketua LPM, beliau niniak mamak, bapak-bapak, ibu-ibu, one-one, mande-mande, kakak-kakak, adik-adik, pemuda-pemudi, santri-santriwati TPQ Masjid Al-Hidayah, Ustadz Mahandra, Ustadz Yudi, seluruh imam dan para khatib, hadirin wal hadirat, jamaah yang berbahagia. Istaid. Bak kecek Pak Camat, jadi guru kalau maaja mangecek murid, ndak bisa guru maaja. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Partamo dulu, Bapak Ibu, ubek ati awak dulu. Ari kini mungkin judulnya kecewa. Ya. Ado nyanyi dulu, Bapak Ibu. Yang jaleh tadanga dek ambo, kecewa. Sairiang nyanyinyo, ada angin timur, kau pergi ke timur, ada angin barat, kau pergi ke barat. Baa mangko diubek ati, Bapak Ibu? Dipastikan, dipastikan awak datang kamari tadi, setelah niat mendengar ceramah Maulid Nabi, ingin basobok, ingin melepaskan rindu dengan Pak Wali. Jujur salah, Pak Ibu? Iyo kan? Sakali lai, iyo kan? Bararti sayang ka Pak Wali, ndak tibo Pak Wali, sayang juo ka Pak Wali lai. Amo dek tu lo jamaah Masjid Al Hidayah ko. Pak Camat bajanji, insya Allah di acara yang lain dibawo beliau kamari. Kalau ustad lah acok basobok jo beliau samo pai tim Ramadan, ceramah di Palanta LPM bakumpua se-Kota Padang, Ustad Dafril dibawo ceramah. Jadi, buruak-buruak mode ko, Bapak Ibu, dakek lo kecek urang jo Pak Wali, kecek urang. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, Bapak Ibu lai sayang ka ustad? Sabana sayang ko, ah. Tapi sayang dalam artian, kalau ustad mangecek dalam ceramah, awak ndak mangecek lo, itu artinyo. Jan lain lo beko arti sayangnyo, payah lo ustad mamikian. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Lah jalan 10 minik, tingga lai 20 minik. 10 menit pertama, Bapak Ibu, Ustaz tidak akan baca sejarah Nabi dari awal sampai akhir. Karena itu sudah setiap kali Bapak Ibu mendengarkan Ustaz ceramah. Malam ini, Bapak Ibu, kita contoh dua sifat Nabi. Sifat yang pertama yang kita contoh adalah cara senyumnya Nabi. Cara senyumnya Nabi. Al-Quran surah At-Taubah ayat 82 menjelaskan, Bismillahirrahmanirrahim. Falyadhaku qalila walyabku katsira. Hendaklah kamu perbanyak menangis dan sedikit tertawa. Jadi, Allah Ta'ala, Bapak Ibu, menyuruh kita banyak menangis, sedikit tertawa. Apakah Nabi pernah tersenyum dan tertawa? Nabi manusia juga pernah senyum dan pernah tertawa. Namun, basyarun la kal basyari. Nabi Muhammad itu manusia, tetapi berbeda dengan manusia biasa. Beliau, Bapak Ibu, kecek urang kini, is the best. Nah, Ustaz kan kurang pandai lo bahasa Inggris, tapi yang jaleh, beliau ko hebat. Indak ado yang hebat dari Nabi Muhammad lai, Bapak Ibu. Jadi, baa caro Nabi senyum? Nabi tertawa, Bapak Ibu, nampak gigi Nabi, kemudian nampak lo garaman Nabi. Tapi tidak terbahak-bahak dan tidak mangaluakan bijo-bijo suaro. Ndak ado galak Nabi mode ko doh. Hahaha. Ndak ado mode tu doh. Atau hehehe. Ndak ado mode tu doh. Awak galak baa? Galak awak baa, Bapak Ibu? Lapeh, ya? Ati-ati lo, Bapak Ibu, ati-ati. Nan galak ko, Bapak Ibu, ati-ati. Galak ciek, manguok ciek, ati-ati ko. Kalau manguok, Bapak Ibu, ditutuik muluik dengan pungguang tangan kiri, lalu dibaco ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu caro urang Islam manguok. Manguok ko, Ustaz, menguap. Bahasa Indonesianyo apo tu? Yo, menguap. Jadi, baa kok disuruah ati-ati menguap, Bapak Ibu? Ado kejadian, urang ko sadang pangke rambuik, lalu nyo manguok sajadi-jadie mode ko, nyo latakan kapalonyo ka balakang, kiroe ndak namuah babaliak muncuangan lai. Jadi mangango se tadi mode ko, ha. Indak namuah baliak lai. Baa kok bisa? Karano indak mambaco ta'awuz, kemudian bakalabihan bana manguok ko. Kalau manguok dalam mandanga ceramah, baa ka lai, Buya? Baco juo, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Biasonyo, Bapak Ibu, urang dalam mandanga kaji kan lamak lalok. Istaid anak-anak, ya. Nyo, Bapak Ibu, nan maota katiko Buya ceramah ko anak-anak. Sia yang maota katiko Buya ceramah? Anak-anak. Jadi, dak ado yang ka maota sorang lai tu doh. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, jadi urang muslim kalau nyo menguap atau kalau kuok ditutuik dengan tangan kiri, pungguang tangan kiri, baco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Supayo Bapak Ibu kuok tu ndak masuak setan ka dalam doh. Jadi, yang kaduo yang harus hati-hati, Bapak Ibu, galak. Ha. Ado urang, Bapak Ibu, dek talampau galak, bapisah langsuang nyawa jo badan. Jadi, dek talampau galak, tangango juo mode ko, ah. Ah, mati. Jadi, hati-hati, ibu bapak, kalau galak, kana jo diri, kana jo suami, kana jo istri, kalau galak. Beko jan lamak-lamak se galak jo urang, ah, lupo se suami awak. Kan ado lo, kan ndak? Dek lamak, baa kecek urang ko, ah? Dek lamak galak jo urang, lah lupo sajo nan di awak. Ya bisa lo ko. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, jadi Nabi kalimatnya, Bapak Ibu, tabassum. Tabassumu, at-tabassumu sadaqatun. Senyum itu adalah sedekah. Jadi, Bapak Ibu, sampai di masjid, tibo masuak baco, "Allahummaghfirli wa liwalidayya waftahli abwaba rahmatik." Ah, sudah tu, agiah senyum ka jamaah yang ado di dalam. Jan manggarunyuik sajo muko ko taruih, Bapak Ibu. Manggarunyuik ko lai tahu mak-mak jo one-one? Baso Dado apo tu? Mandamuik. Ha, ado lo mandamuik. Mandamuik se. Oh, iko se taruih. Ah, beko manunjuak urang dari balakang, jo a ditunjuak jo iduang. Ha. Manunjuak urang jo iduang. Ai, ko nan parah ko. Kalau manunjuak urang jo tunjuak, ai, indak baa doh, tapi kadang-kadang jo iduang lo batunjuak. Jadi, Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, Nabi awak contoh caro galak Nabi. Nabi ndak pernah galak terbahak-bahak, takaka-kaka, takeke-keke, takiki-kiki, takoko-koko, takuku-kuku. Ustaz lai ado lo galak. Kadang Bapak Ibu kalau Kamis samo Kamis, kadang Ustaz lai ado lo galak mode tu, kai. Tantu istighfar capek. Kalau di muko jamaah, kecek urang, "Ustaz ko paham bana bantuak apo." Yo, kalau kadang-kadang keceknyo, kecek ustaz ko ciek jo duo se. Awak lah payah maajak mangecek, nyo ciek duo se keceknyo. Di muko jamaah tu yo ustaz ko berwibawanyo. Tapi kalau lah samo ustaz lo, sobok, ah, tu lah galak-galak lo. Cuman kalau galaknyo berkelebihan, Bapak Ibu, ah, capek istighfar. Ado lo kadang-kadang talok galak urang satangah jam, Pak RT. Satangah jam. Galak se satangah jam. Yang dikhawatirkan, Bapak Ibu, baa kok ndak buliah galak terbahak-bahak, takaka-kaka, dikhawatirkan, Bapak Ibu, awak lupo diri. Kalau lupo diri, lupo dengan Allah. Kalau lupo dengan Allah, Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, Ah, lupo diri, lupo Allah, kalau mati su'ul khotimah. Ah, ciek baru lah jalan 10 minik, tingga 10 minik lai. Lai nampak jauah, Ustaz? Lai. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, jadi yang pertama yang kita contoh adalah cara ketawa Nabi, cara senyum Nabi. Al-Quran mengajak kita, menganjurkan kita, hendaklah kamu sedikit ketawa dan banyak menangis. Dalam artian bukan manangis ilia mudiak. Beko jan dibao barangkek dari rumah pai ka lapau mambali bareh. Ah, mereka tarik kuah. Kadang-kadang apak ibu ado lo apak-apak ko manangih katiko istri mati. Babeda tangih ibu-ibu jo tangih apak-apak. Kalau apak-apak mati, biniannyo manangih, ditutuik ajo mode ko ah. Ah, mato kalua saketek. Ah, batangih. Nak baa kok mato kalua, mancaliak urang nan tibo. Ah, sia ka ganti sudah iko. Ah? Kadang-kadang ado lo, Pak Ibu, pagi binian mati, sore lah nikah lo. Pagi baru binian mati, tasirah kuburannyo, lah nikah lo sore. Kalau ibu-ibu manangih, ati yo sabana-bana tu. Jarang ibu-ibu ko ndak sabana-bana manangihnyo. Tapi yang jaleh, Bapak Ibu, iduik di dunia ko, bara sajo ka sumpah sakti janji Bapak Ibu suami istri, bajanji bana dulu saiyo sakato, uda awak ko saiduik samati yo. Mode tu bana dibuhua kuek-kuek tu ah. Basalam kuek-kuek bana. Caro basalam muslim ko, Bapak Ibu, mode ko ah. Kalau muslim, kalau lai mahram, batamu jantuang tapak tangan ko jo jantuang tapak tangan kawan. Kadang ado lo basalam ujuang jari saketek. Ah, tu Bapak Ibu maraso ka ati kawan tu. Tapi kalau basalam yo mode ko ah. Ah. Kito contohan Pak RT, baa basalam ko. Ah. Mode ko Bapak Ibu ah. Kalau tambah lo jiko cek lai, ah, tu tambah kuek tu. Kadang-kadang jo ujuang tangan se, jo ujuang tangan se basalam jo kawan. Kalau laki-laki jo padusi basalam yang tidak mahram, lai buliah, kalau lai ado remnyo buliah. Tapi kalau ka mangontak dari siko kamari, jan basalam. Lai tahu ibu-ibu arti tu ah, jo apak-apak. Basalam basobok alumni lamo. Alah 35 tahun ndak basobok, kiro basobok. Babaliak kisah lamo ko baliak, dibae basalam. Tanpa disadari, satangah jam ndak tangga-tangga tangan ko doh. Satangah jam. Ah, itu ndak buliah mode tu, Bapak Ibu. Tapi kalau lai mahram, basalamlah. Kalau tidak mahram, buliah basalam kalau lai tarem rasonyo. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, yang kaduo, Bapak Ibu, yang ka kito contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, surah Al-Ahzab ayat 21 yang dibaco dek qariah tadi. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Demi sesungguhnya ada pada diri pribadi Rasul itu suri tauladan yang baik bagimu. Jadi, Nabi ko, Bapak Ibu, adalah cermin kehidupan. Jadikan Nabi ko, Bapak Ibu, cermin kehidupan. Jadikan Nabi ko sebagai ikutan awak. Jadikan Nabi ko sebagai teladan awak. Dalam apapun, Bapak Ibu, Nabi teladan. Makonyo, jadikan Nabi dalam kehidupan awak sebagai kaca besar, cermin besar. Ibu bapak, lah sudah awak mandi, istaid. Oh, yang nanda sayang. Halo? Nak? Halo? Ah. Istaid. 5 minit lai. Nyo lah dari jam 7 tadi di masjid lai. Lah kuat lah anak ko mah. Kini ado Bapak Ibu yang viral, pengurus-pengurus masajik nan pamberang ka anak-anak viral kini. Jadi pengurus yang model tu harus taubat. Sebab anak-anak ko dak buliah diberangi doh, disayang-sayangi. Kalau ndak solatnyo dek ibu bapaknyo umua 7 tahun disuruah, umua 10 tahun ndak jo solat buliah dilapiah. Kaki dilapiah, jan muncuang dilapiah, kaki dilapiah. Jadi, Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, yang kaduo, kito jadikan Nabi Muhammad ko cermin dalam kehidupan. Lai Bapak Ibu punyo kaco di rumah sorang-sorang awak? Kok indak bana pakai kaco gadang, pakai kaco di dompet. Ha, ibu-ibu, dompetnyo biaso pakai kaco nak. Indak bana dompet pakai kaco, kotak badak pakai kaco. Kiro-kiro untuak a kaco ko gunonyo, Bapak Ibu? Ha? Kalau tabah badak sabalah lai pai juo awak arisan. Tabah badak sabalah ko jo a diluruian? Jo kaco. Jago lalok awak, Bapak Ibu, lai tabasuah muko, kiro we cirik mato sagadang tungku lakek di siko. Di ma nampak dek awak? Di kaco. Rambuik nan kalua dari jilbab di ma nampak e? Di kaco. Bibia lipstiknyo nan kurang rato, di siko lah merah, di siko indak, di ma nampak e? Di kaco. Berarti, Bapak Ibu, kaco ko paralu apo indak? Kaco ko, Bapak Ibu, paralu. Jadi, Nabi lah kaco kehidupan awak. Seandainyo awak iri, Nabi ndak iri doh, ilangkan iri ati ko. Ado dengki di ati awak, Nabi ndak ado dengki doh, hilangkan raso dengki. Awak yang urang dengki ka awak, rajin mambaca surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Ado urang dengki ka awak, Bapak Ibu, jahek urang ka awak, tak usah urang tu dijahati, tapi rajin mambaco surah Al-Falaq. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Jadi itu dibaco, Pak, Bu. Kanai sihir awak, kanai gayuang, kanai tinggam, kanai paramayo, bak kecek urang kampuang, kanai kumbang ndak batali, a dibaco surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Nabi pernah, Bapak Ibu, disihir oleh si Lubid. Ado yang mangecek pakai aia ludah, ado yang indak. Yang jaleh takabek kapalo Nabi sampai ka kaki. Takabek, raso takabek, tapi tali indak ado, tapi raso-raso takabek. Itu yang dirasoan dek Nabi, Bapak Ibu, gara-gara sihirnyo si Lubid. Nah, turun ayat Al-Falaq dan An-Nas, dibaco dek Nabi Al-Falaq dan An-Nas, taurai langsuang tali yang rasonyo mangabek badan Nabi. Bapak Ibu, kalau awak disihir urang, awak partamo malapehan dulu. Jo a dilapehan? Dengan surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Halo? Nabi ndak pernah tingga solatnyo doh, Bapak Ibu. Awak kalau tingga, bacamin ka Nabi. Awak umat Nabi ko atau indak? Iyo. Halo sayang nak. Ha, sabanta lai deh. Yo, ko batal. Sabanta nyo. Lai panah Nabi maninggaan solat agak sakali, Bapak Ibu? Awak lai ado tingga solat awak? Ibu-ibu pernah curhat ka ustad. "Ustad, solat awak nan tingga salamo ko dek pai baralek, dek pai maantaan piriang, pai mancaliak anak pisang, pai marak marapulai, manyapuik marapulai, baa caronyo tu, Ustad?" Ha. Ado lo ko ibu-ibu batanyo. Lai bisa diampuni se dek Allah tu, Ustaz, sajo. Bapak Ibu, kadang-kadang dengan tanpa disadari, ibu-ibu ko dek sibuknyo duo solat sahari tingga, Bu. Duo solat. Zuhur ciek, asar ciek, kadang magrib. Kalau zuhur jarang, asar jo magrib. Urang mangecek baralek, nyo agiah awak permen, jo agiah siriah, datang ka rumah jam 2 ari tu yo, Bu, pai mancaliak anak kito samo-samo. Di awak jadi kecek awak. Awak mandanga tu ka pai, lah babunyi-bunyi kasidah Rabana Masjid Al-Hidayah. Ha. Masjid Al-Hidayah ko kasidahnyo luar biasa, Pak Camat. Lah sampai ka pasisia, sampai ka Payokumbuah. Ibu-ibunyo luar biasa, satiok pai marak baju batuka. Tapi kini lah acok di itu sajo dipakai, ma tau beko Pak Camat bisa lo memperjuangkan baju ko ka Pak Wali Kota. Ha. Allahu Akbar, ya. Ma tau. Ah, barastel ni. Onang barastel. 10, ah? Eh, jan banyak bana. Ah, beko tamui se Pak Camat. Jadi, kalaupun ado nanti acara di rumah Pak Camat, insya Allah majelis taklim siap. Jadi, Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, mode ko caritonyo, ibu-ibu ko lah siap-siap jam 1 sudah solat zuhur, lah dibayia badak. Iko lah disikek lo. Ah. Iko lah diikon lo, ha. Ah, nan bibia dilakek mode ko lo. Ah, tu baikon se. Kayo mode tu nak. Kan ndak diagiah sadolah mode ko kan? Ha. Ah, sudah tu lah dipasang jilbab rapi-rapi. Lah dipasang galang. Diagiah cincin tangan sadolanyo. Diagiah sadolanyo. Lai seragam dari jilbab sampai rok, sampai tarompa, sampai jo tas-tas seragam. Jo tas-tas seragam. Kiroe tibo jam 2 di rumah kawan ko, alun ado tando-tando ka barangkek lai doh. Bilo barangkek, lah ampia azan urang di masajik, oto baru tibo baru. Urang sadang azan, awak naiak oto. Lai solat asar, ah, dijanjian tibo di rumah urang tu se solat beko. Kiro tibo di rumah urang tu, Bapak Ibu, talakuang ndak lo babao doh. Ka dipinjam talakuang awak malu. Kiro lai namuah minjam talakuang, kiroe badak lupo lo. Eh, iya. Ha. Lupo lo badak ko. Ka dimintak badak kawan sagan, masak yo badak dimintak lo. Akhirnyo baa lai? Ah, bialah di rumah beko solat lai. Dek manunggu ka manunggu, kiro acara ko jam 6 sudah. Wakatu capek lo masuak, eh. Urang azan magrib, awak sadang naiak oto lo baru. Urang sadang solat magrib, awak sadang di ateh oto. Tibo di rumah jam bara, 7.30, lah latiah, lah lewat wakatu magrib. Ah, bialah tingga duo tu, isya se dimulai beko lai. Satiok Satu jo Minggu mode tu, barakali tingga tu, Bapak Ibu. Nabi ndak ado pernah mode itu doh. Ha. Ah, mode itu Ustaz bisa maingekannyo, Pak Ibu, ah. Sudah iko jan tingga-tingga jo solat lai. Lai ka jadi raso ka mati badan ko, raso solat iyo juo. Barasa ka sibuk awak, solat ndak buliah tingga. Iko ado lo kadang-kadang sasuai kecek tukang salawat dulang. Bajanji-janji babuek sumbayang, taun di muko bulan ka datang, manantian anak sabalun gadang, manantian minantu sabalun pulang. Dari mulai ketek lah sampai gadang, lah sampai tuo dipandang urang, lah putiah kapalo untuang lah malang, sakali tidak babuek sumbayang, kalau mati ka dalam narako badan malayang, api mamakan mamanggang-manggang. Ah, tu irama tu. Ah? Rabab, rabab pasisia. Ha. Jadi, Bapak Ibu, kalau ndak sumbayang tu jadi, masuk ka dalam narako, Bapak Ibu. Ah, makonyo Bapak Ibu ikuti nyanyi majelis taklim. Ha. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Lai nampak jo, Ustaz? Lai talok juo? Janji tadi 30 minik, Ustaz ndak namuah melebihi doh. Pak Camat wak jauah. Pak Camat wak tingga di Lubuk Kilangan. Nah. Kini Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, kito agiah anak-anak kuis. Ciek kuis 10.000. Nomor 1. Nomor 1 ya. Lah. Surah apa dan ayat berapa ayat yang Ustaz baca berikut ini? "Falyadhaku qalila walyabku katsira." Surah dan ayat berapa? Tak dapek. Ganti pertanyaan. Ya, dapek dah. Ya. Ah, mangko lah. Dua. Apa? Dua. Dua? Iya. Ado tukang peti ketek, Pak Doktor? Iya, Pak. Apa yang dua? Dua. Dua apa? Apa dua? Dua nama tadi dah. Dua. Surek apa? Dua surek. Ah, ketemu ibu dua, Pak Teh. At-Taubah ayat 82 tu sabana, nak. Ha, karano sakarek dapek, sakarek lo hadiah. Ha. Lah. Pertanyaan kedua. Siapa bisa menjelaskan cara senyum Nabi? Baa caro galak Nabi tadi? Bisa? Yang perempuan? Ah, ka muko. Peklah. Ah, Safran. Tak ada yang bisa? Siapa bisa menyambung ayat berikut ini? Bismillahirrahmanirrahim. Wal jibala autada. Tu dulu yang, Pak Doktor? Ah, yang baju jilbab merah. Ayo, pakai dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. متاعا لكم، متاعا. والجبال أوتادا وخلقنا. وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Dah, cukup. Nah, ni hadiah, ya. Ya, Pak Camat lai. Nah, Pak Camat bagi pertanyaan. Ya, ganti tepuk tangan dengan takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ma peti Pak Camat tu? Oh, Pak Camat bagi hadiah langsung. Langsung Pak Camat bagi hadiah. Alhamdulillah. Ciek lai. Ha, ya. Ciek lai, ya. Sambung ayat berikut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. Dah cukup. Pintar ya. Semoga menjadi hafiz Quran 30 juz. Amin. Ah, tambah ciek lai. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Mungkin Bapak Ibu lupo, Ustaz ingekan baliak, kalau di masjid tuka tapuak tangan jo Allahu Akbar yo. Ustaz ndak berang gai doh. Jadi, ndak bana tibo Pak Wali, Pak Camat, nampaknyo dapek juo tadagak urang Pak Camat. Alhamdulillah. Hadiah, doakan Pak Camat yo, Nak, ya. Doaan Pak Camat. Demikian, terima kasih Pak Camat, Pak Sekcam, Pak Lurah, Pak RW, Pak RT, niniak mamak seluruhnyo, Bapak Ibu. Lai diambiak dokumennyo, Ustaz. Sarami ko jamaah Masjid Al-Hidayah jadi sejarah ko. Lah lamo ndak sarami ko, berkat karajo kareh pengurus, Pak Januar, Pak Aciek, Pak Zon, dan lain-lain, Pak Apak, Pak Edi, Pak Maksum. Alhamdulillah, bisa rami jamaah tibo. Ha? 750. Ai, diambiak nan basamo nan rami ko, ah. Ah, beko diles, ah, ko sejarah bahwa keberhasilan pengurus di tahun tu, di hari tu, alhamdulillah bisa menghadirkan ratusan jamaah di Masjid Al-Hidayah. Ustaz pai ceramah, Bapak Ibu, tahun kini lah bangkit baliak. Rami taruih urang mandanga ceramah Maulid Nabi. Alhamdulillah, iko bukti urang masih cinto jo Islam, cinto jo Nabi. Nak tahu di Padang Gantiang dakilah Bukik Saruaso, kalau nak tahu jo lamak ampiang, tolong dikunyah lamo-lamo. Kalau Ustaz salah muluik, salah kato, lai bisa Bapak Ibu memberi maaf? Lai diagiah maaf? Kalau Ustaz salah, Ustaz wajib minta maaf. Tapi kalau salah Ustaz, kalau dek kaji Bapak Ibu tasingguang, tasingguang dek kaji, tiada maaf bagimu. Mudah-mudahan Bapak Ibu sehat walafiat. Sasudah iko jan pulang dulu, ado door prize disadiokan dek pengurus. Apo hadiahnyo ndak tahu awak. Yang jaleh ado door prize, bauntuang nanti Bapak Ibu yang mendapatkan. Akhiru kalam, billahi taufik wal hidayah. Wallahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.